Dingin emen ya. Mana dewe kan lagi di rumah. Huh? Bapak kondangan ke Turki. Cuma ada pengajian di Bangladesh. Gue tidur dewe kan dah ini mah. Manan malam Jumat lagi. Apa gua ngajak si Rijal yang nginep ya? Nah, kebetulan tuh si Rijal. Jal, nginep lu di rumah gue, Jal. Gue tidur dewe kan, Jal. Huh? Lah emang mama bapak kemana, A? Pada pergi. Iseng, Jal, gue tidur dewe kan. Besok sekolah pre ini. Lah besok emang hari apa? Jumat. Lah emang hari Minggu, A. Udah temenin gue semalaman tidur. Iseng gue, Jal. Nyamper Raka dulu yuk. Biar rame. Yaudah yuk. Raka, Raka. Kagak ada orangnya kali, A. Tidur kali ya? Ah, udah, Jal. Panggil lagi yuk. Raka, Raka. Ngapa, Jal? Ngapa, A? Nginep ya, Rak, di rumah gua. Huh? Sama Rijal nih. Ntar gua izin dulu sama mama gua ya. Udah sono guru. Lama mem sih si Raka. Boleh, Raka? Iya boleh, ayo buruan. Nih, sekarang kita tidur di sini ya. Jangan pada ngorok lu. Lu lagi, Raka, jangan ngorok ya. Jangan ngiler ya. Lu, A, emang gue ngileran. Gue tidur dulu aja, A. Yaudah sana, gue ngencing dulu ya. Lu pada tidur, Raka? Ya, gue gini ngantuk nih. Aduh, lega juga ini. Het, bocah. Cepet banget tidurnya. Gue tidur juga dah. Aduh, kebelet kencing lagi. Raka, anterin gua kencing yuk. Nah, iya. Awang ah, ngantuk. Ah, bangun yuk. Ah, anterin kencing yuk. Ngantuk aja ah. Lu ke sana dewekan. Lalu katanya nggak mau nganterin gua, Raka. Medet, diam baik kalau ditanya. Gue kencing dulu ya, tungguin situ ya. Lah, mana tuh bocah? Tadi suruh nganterin kagak mau. Sekarang main pergi baik. Kebelet lagi bae gua. Padahal minum dikit. Kau nganterin gua lagi yuk. Tadi lu kagak mau, tahu-tahu di kamar mandi lu. Apa, Jal? Perasaan tadi gua tidur bae, Jal. Kagak kamar mandi. Iya loh, Kak. Iya, Jal. Ah, gua tidur lagi ngantuk. Cat udah kayak kebo. Dah, gue kencing dewekan dah ah. Astagfirullahaladzim. Oh, jadi ini yang nyamar jadi Raka. Ntar gue kencing dulu ya.